Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Alivia Rahmasuci Cahyani dengan nomor NPM 20060002, ingin mempraktikkan swamedikasi tentang pengobatan obat batuk. Selamat menonton. Waalaikumsalam. Ada yang bisa saya bantu, Mbak? Ini Mbak, saya cari obat batuk. Baik, sebelumnya perkenalkan, saya Alivia Rahmasuci Cahyani, apoteker yang sedang bekerja di apotek ini. Kalau boleh tahu, Mbak namanya siapa ya, Mbak? Saya Nabila, Mbak. Baik, Mbak Nabila. Ini obatnya untuk siapa ya, Mbak? Untuk saya sendiri, Mbak. Baik. Sakitnya udah berapa hari, Mbak? 3 hari. Udah 3 hari ya. Gejalanya itu apa aja ya, Mbak? Batuk dan tenggorokan kering. Oh iya. Sebelumnya Mbak sudah melakukan pengobatan, Mbak? Minum obat gitu? Belum, Mbak. Oh iya, belum ya. Mbak ada alergi obat, Mbak? Tidak, Mbak. Obatnya mau sirup atau tablet, Mbak? Belum ada, Mbak. Oh iya, baik. Tunggu sebentar ya, Mbak. Saya ambilkan obatnya terlebih dahulu. Ya, Mbak. Nah, saya meresepkan obat batuk herbal sirup, Mbak. Nah, obat ini untuk membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan yang kering. Nah, diminumnya 3 kali sehari, 15 ml. Di dalamnya ini udah ada sendok makannya, Mbak. Kemudian saya anjurkan kalau setelah minum obat ini, Mbak jangan berpergian ya, Mbak, karena efeknya itu mengantuk. Nah, sebelum Mbak minum obat ini, saya sarankan untuk obatnya itu botolnya dikocok terlebih dahulu ya, Mbak. Sampai sini sudah paham, Mbak? Sudah, Mbak. Baik, boleh diulang penjelasan saya sebelumnya, Mbak? Jadi, obatnya diminum 3 kali sehari 15 ml. Setelah minum obat, dianjurkan tidak berpergian karena efeknya mengantuk. Belum obatnya diminum, dikocok terlebih dahulu. Ya, betul sekali, Mbak. Kemudian untuk penyimpanannya, Mbak, ini disimpan di ini ya, Mbak, disimpan di tempat yang kering. Kemudian di bawah suhu 30 derajat dan terlindungi dari sinar matahari langsung. Dipastikan juga untuk botolnya itu tutupnya tertutup dengan rapat ya, Mbak. Ya. Kalau Mbak udah tidak merasakan gejala-gejala batuk yang Mbak rasakan tadi, Mbak bisa menghentikan pemakaian obat ini. Kemudian dipastikan juga kalau seumpama obat ini sudah berubah warna, bau atau rasa gitu, obatnya bisa dibuang aja, Mbak. Ya, Mbak. Ya. Ini Mbak obatnya, silahkan melakukan pembayaran di kasir ya, Mbak. Terima kasih. Ya, semoga cepat sembuh. Ya.